A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jorh ndaenv ndaix wuom buangv mouh, Ziouv Tin-Hungh mbuo sai mienh lamh zaux njiec. Ziouv nqaai, Ziouv ndiev ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei Kaa^naa^an longx nyei guoqv, dengv longx sienx fim, Ziouv haih duqv zipv. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong lamh zaux cai. Ziouv nqoi daaih maaih sienx fim, Ziouv nyei gong maaih gunv aav, sienx Ziouv tengx longc nzoih cuotv qaqv zoux ziangh hoc gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonx taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Jorh ndaenv ndaix wuom buangv mouh, Ziouv Tin-Hungh mbuo sai mienh lamh zaux njiec. Ziouv nqaai, Ziouv ndiev ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei Kaa^naa^an longx nyei guoqv, dengv longx sienx fim, Ziouv haih duqv zipv. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong lamh zaux cai. Ziouv nqoi daaih maaih sienx fim, zoux Ziouv nyei gong maaih gunv aav, sienx Ziouv tengx lomh nzoih cuotv qaqv zoux ziangh hoc gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonx taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Yie se Jiem En Saeng aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Tov laengz zingh Ziouv, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic dongh za'gengh buatc camv dauh nyei dongh jorm hnyouv haic muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Liuz naaiv lengc jeiv yaac duqv muangx ndo wuov zunh doz nyei waac yiem naaiv leiz-baaix hmz orqc, buatc camv dauh nyei bieqc daaih muangx yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv jorm hnyouv nyei dongh maaih hnyouv oix muangx Ging-Sou nyei waac yaac maiv nqemh Ging-Sou nyei waac orqc, bun mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Naaiv se benx nyei nyungc za'eix dongh tengx mbuo orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv daaih naaiv caamx se benx baengc nyei jauv, zoux bun mbuo maiv haih buangh doic gapv zunv liuz, mv baac se maiv gunv hnangv nor yaac baac, laengz tov Tin-Hungh ceix fuqv goux jienv mbuo norm-norm jiu-baang nyei mienh muoz-doic oc. Maiv gunv mingh mv taux buatc, mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh oix ziux goux beu jienv meih mbuo, yaac oix zorqv yietv meih mbuo ih hnoi se gorngv meih muangx yie mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih yaac caux jienv jiu tong caux meih. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv maaih ganh nyei nza'hmien buonc caux hmuangv doic, fun-faqv fu'jueiv, jiu-baang doic yietc zungv maaih Ziouv nyei baengh orn ziux goux jienv leih ndutv naaiv kang baengc liuz aeqv, bun mbuo aengx hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, aengx ziux njang bun maiv sienx nyei mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei njang orqc. Yaac fih hnangv nyei jangx taux dongh se gorngv maaih haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac jorm hnyouv nyei oix muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih yaac zorqv yietv meih mbuo oc. Yaac laengz zingh meih mbuo dongh koi hnyouv yie oix mbuox meih gorngv, maiv gunv meih maiv gaengh sienx naaiv norm ziangh hoc, mv baac gunv koi hnyouv orqc, manc-manc muangx, sienx gorngv meih bieqc hnyouv camv faaux fai Tin-Hungh ganh oix bun meih haih bieqc hnyouv liuz mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei waac, yaac haih caux jienv lomh nzoih sienx. Sienx liuz za'gengh longx haic orqc. Mbuo nyei Tin-Hungh mv zeiz hnangv mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc orqc. Tin-Hungh nyei jauv se benx longx nyei hnangv mbuo nyei Ziouv orqc, mv zeiz hoic mbuo wuov dauh, mv baac kungx oix ceix fuqv mbuo, tengx mbuo, tipv qaqv mbuo orqc, ziux goux mbuo, bun mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, yaac lengc jeiv longc jienv jiex se bun mbuo maaih lamh hnamv taux nqa'haav hingv wuov ndaangc hingv, taux mbuo jiex seix naaiv baamh gen mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien haic orqc. Tin-Hungh mv zeiz gong-baeqc orqc, mv zeiz mbuo baamh mienh dongh gorngv liuz maiv haih zoux. Tin-Hungh laengz liuz, gorngv liuz za'gengh haih zoux duqv, yaac zoux duqv dunh yunh nzoih nzengc. Se gorngv mbuo oix hiuv muonc, gunv mangc yaac gunv ndongc wuov doqc Ging-Sou, mbuo ziouc gengh buatc zien haic hnangv naaic. Weic naaiv ih hnoi doix jienv leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se aengx borqv jienv norm-norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx taan Gong-Zoh sou orqc. Jiex daaih mbuo duqv mangc taux Gong-Zoh sou se mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc gong-zoh zoux Ziouv nyei gong. Gong-Zoh naaiv buonv sou mbuo buatc Singx Lingh nyei gong, Singx Lingh nyei qaqv yiem mienh nyei maengc. Naaiv benx nyungc zeiv yaac bun mbuo hiuv gorngv Ziouv Yesu laengz daaih wuov dauh Singx Lingh haih tengx mbuo fai zoux gong yiem mbuo mienh nyei ziangh maengc, bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Cingx daaih mbuo buatc taux ziex nyungc gong dongh Tin-Hungh longc sienx Yesu nyei mienh zoux Ziouv nyei gong hiaangx jienv mingh orqc. Ih hnoi mbuo daaih taux Gong-Zoh 21 zaang 17 mingh taux 26 orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo maaih ziangh hoc nangv nyei orqc, 24 nyei dorngx oix bun mbuo manc-manc doqc jienv Ging-Sou mingh. Yie nyei mouz deic se oix bun mbuo doqc Ging-Sou ndaangc orqc, weic zuqc mbuo doqc Ging-Sou sienx gorngv Ging-Sou nyei waac maaih hatc maaz. Tin-Hungh oix tengx mbuo bieqc hnyouv. Gorngv mbuo koi hnyouv muangx yaac doqc nor, mbuo yaac mengh baeqc haih bieqc hnyouv duqv nyei orqc. Hnangv naaic, oix doqc ndaangc liuz dangh mbuo lomh nzoih caux jienv mangc orqc. Yiem Gong-Zoh sou 21 zaang 17 mingh taux 26, se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc se gunv koi daaih caux jienv doqc oc. Mv baac gorngv mv maaih mbienc nor, gunv muangx yaac duqv nyei oc. Ging-Sou gorngv, mingh taux Ye^lu^saa^lem sienx Yesu nyei mienh a'hneiv zipv yie mbuo. Da'nyeic hnoi Baulo caux yie mbuo mingh Yaagorpc Wuov, jiu-baang nyei mienh gox yietc zungv yaac yiem wuov nyei. Baulo gorngv liuz wuic buangh waac, ninh zueih yietv zueih nyeic nyei gorngv nzengc Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh yiem Janx nyei dorngx zoux nyei yietc zungv sic. Yiem wuov maaih mienh haiz ninh gorngv liuz naaiv deix sic ziouc ceng Tin-Hungh, aengx mbuox Baulo, Domh Gorx aah! Meih hiuv nyei, maaih ziex waanc Yiutai Mienh sienx Yesu, yietc zungv yaac jorm hnyouv gan leiz-latc. Ninh mbuo haiz gorngv meih yiem Janx nyei deic-bung njaaux zuangx Yiutai Mienh guangc Mose nyei leiz-latc. Meih yaac mbuox ninh mbuo maiv zuqc tengx fu'jueiv jiex gaatv nyei leiz, yaac maiv zuqc ei mbuo Yiutai Mienh nyei leiz-fingx. Wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Ninh mbuo zungv haiz gorngv meih daaih taux naaiv daaih aqv. Meih oix zuqc ei jienv ninh mbuo nyei waac zoux. Yiem yie mbuo naaiv maaih biei laanh mienh caux Tin-Hungh laengz jiex ngaengc waac. Meih oix zuqc gan jienv ninh mbuo mingh, yaac caux jienv ninh mbuo saax uix, tengx ninh mbuo cuotv saax uix nyaanh. Ninh mbuo ziouc haih teix mba'biei aqv. Hnangv naaiv zoux, zuangx mienh ziouc hiuv duqv ninh mbuo haiz wuov deix waac se maiv zien. Meih ganh yaac ei jienv leiz-latc zoux. Mv baac sienx Yesu nyei Janx aeqv, zinh ndaangc mbuo fiev fienx ei mbuo dingc daaih nyei waac mbuox ninh mbuo, oix zuqc geh maiv dungx nyanc ziec miuc-fangx nyei ga'naaiv, Maiv dungx nyanc nziaamv, maiv dungx nyanc naeqc jaang daic nyei saeng-kuv orv, yaac maiv dungx zoux maiv luonx horngc nyei sic. Da'nyeic hnoi Baulo ziouc dorh wuov deix mienh yaac caux jienv ninh mbuo saaux uix. Ninh aengx bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv mbuox sai mienh, aengx maaih mbu'ziex hnoi cingx buangv saaux uix nyei hnoi. Taux wuov hnoi sai mienh oix zuqc heuc ninh mbuo dauh dauh longc ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc, tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv yiem oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou se Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei mienh fiev daaih bun haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei za'eix, yaac bun yie mbuo nitv fatv Tin-Hungh haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou, haih yungz yie mbuo sin zaangc lingh wuonh hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Laengz zingh meih, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baulo mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc, mbuo buatc taux maaih camv nyungc yiem wuov cuotv daaih. Weic naaiv ih hnoi yie oix gorngv nyei hoc-dauh, mbuo duqv doqc liuz ei naaiv yiemc Ging-Sou, Gong-Zoh 21 zaang 17 mingh taux 26, mbuo buatc taux mienh fai jiu-baang nyei mienh gox bieqc hnyouv dorngc taux Baulo njaaux nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih yie oix gorngv nyei hoc-dauh se jiu tong bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Maaih ziex nzunc yiem mbuo nyei ziangh maengc mbuo haih bieqc hnyouv dorngc ganh dauh zeiz nyei fai? Fai maaih ziex nzunc maaih ziex dauh bieqc hnyouv dorngc mbuo nyei maengc? Weic naaiv mbuo buatc taux Baulo zuqc mienh gox fai Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh gox bieqc hnyouv dorngc taux ninh nyei ziangh maengc, fai bieqc hnyouv dorngc taux ninh njaaux nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv hnangv naaic oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo buatc Baulo ninh mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc, ninh cingx daaih oix zuqc mingh jiu tong caux mienh gox, oix zuqc mingh jiu tong bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc norm fangx zeiv nzueic haic yiem naaiv yiemc Ging-Sou, dongh bieqc hnyouv dorngc nyei jauv duqv koi nqoi daaih lomh nzoih taan jiu tong duqv porv mengh, liuz duqv laanh bieqc hnyouv laanh, buatc benx norm fangx dongh aengx haih fu-sux Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv baamh gen, mbuo baamh mienh maaih ziex nzunc dongh mbuo haih bieqc hnyouv dorngc. Maaih ziex nzunc dongh mbuo maaih hnyouv fai mbuo maaih nyei eix maiv haih hnangv, maiv doix Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv benx yietc norm fangx zeiv ih hnoi nyei zunh doz waac za'gengh longx haic bun taux mbuo lungh ndiev mienh, bun taux mbuo mouz laanh mienh. Se gorngv ih hnoi mbuo maaih bieqc hnyouv dorngc ganh dauh fai jiu-baang maaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, fai haaix norm gorn dongh maaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, oix zuqc maaih jiu tong, oix zuqc maaih caangh laangh gorngv waac, cingx daaih haih bieqc hnyouv horpc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo longc naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih mangc ih hnoi hnangv haaix nor jiu tong bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Baulo benx yietc dauh zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux bieqc hnyouv dorngc hnangv haaix nor haih maaih jiu tong nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo nyei jiu-baang maaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, maiv gunv bieqc hnyouv dorngc fin-saeng, fin-saeng bieqc hnyouv dorngc taux jiu-baang mienh muoz, fai mbuo haaix norm gorn dongh hnyouv gorn, mbuo Iu-Mienh nyei gorn yiem haaix yaac fih hnangv, se gorngv mbuo maaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, oix zuqc hnangv haaix nor jiu tong, oix zuqc hnangv haaix nor caangh laangh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh dunh yunh. Mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv caux mbuo bieqc hnyouv nyei jauv nzunc baav haih bieqc hnyouv dorngc. Mv baac mbuo zuqc zatv mbuo ganh njiec, zuqc tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv bun mbuo haih bieqc hnyouv horpc ei Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang bieqc hnyouv dorngc nyei jauv se hnangv haaix? Yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo oix nzoih mangc Gong-Zoh 21 zaang 17 mingh taux 26 yiemc. Jiu-baang bieqc hnyouv dorngc nyei jauv oix zuqc maaih jiu tong. Da'yietv mbuo buatc taux jiu tong caux jiu-baang nyei mienh gox yiem 17 yiemc mingh taux 20 yiemc. Ging-Sou gorngv mingh taux Ye^lu^saa^lem sienx Yesu nyei mienh a'hneiv zipv yie mbuo. Da'nyeic hnoi Baulo caux yie mbuo mingh Yaagorpc wuov. Jiu-baang nyei mienh gox yietc zungv yaac yiem wuov nyei. Yiem 19 yiemc, Baulo gorngv liuz weic buang waac, ninh ziouc hnangv naaiv zueih yietv zueih nyeic nyei gorngv nzengc Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh yiem Janx nyei dorngx zoux yietc zungv sic. Baulo porv mengh jiu tong taux Janx sienx Yesu nyei jauv hnangv haaix, Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh Janx dongh Yiutai Mienh maiv bieqc hnyouv, mv baac Tin-Hungh longc ninh zoux zingh ginx zunh kuv fienx mingh taux Janx. Ih zanc ninh nzuonx taux Ye^lu^saa^lem daaih mingh jiu tong caux jiu-baang nyei mienh gox, weic zuqc jiu-baang nyei mienh gox bieqc hnyouv dorngc ninh. Weic naaiv ninh porv mengh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc, koi ninh mbuo nyei m'nqorngv-famv, koi ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv. Hnangv haaix nor ninh njaaux nyei jauv se dongh naaiv. Ninh gorngv Janx se maiv qiemx zuqc ei Yiutai Mienh nyei leiz, jiex gaatv nyei leiz. Naaiv longc jienv haic weic gorngv taux kuv fienx duqv njoux nyei jauv se maiv zeiz ei ninh mbuo zoux nyei jauv. Naaiv zien nyei, mv baac mienh bieqc hnyouv dorngc nyei jauv se hnangv haaix? Baulo mingh taux Ye^lu^saa^lem, ninh caux ninh mbuo jiu tong, lengc jeiv nyei mingh taux jiu-baang nyei mienh gox, duqv porv mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong. Mv zeiz mingh taux liuz hnangv haaix nor nzaeng jaax, mv baac mingh taux liuz ninh zuonc hnyouv nyei porv mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'yietv longc jienv haic bun taux mbuo hnangv haaix nor haih jiu tong bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, se suonc hnyouv suonc eix porv mengh jiex daaih Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, da'nyeic mbuo buatc taux yiem 21 mingh taux 22, dongh jiu-baang nyei mienh gox fai Yiutai Mienh dongh bieqc hnyouv dorngc nyei jauv se hnangv haaix. Ninh mbuo haiz Ging-Sou gorngv, yiem 21 ninh mbuo gorngv, ninh mbuo haiz gorngv meih yiem Janx nyei dorngx njaaux zuangx Yiutai Mienh guangc Mose nyei leiz-latc. Meih yaac mbuox ninh mbuo maiv dungx tengx fu'jueiv jiex gaatv nyei leiz, yaac maiv dungx ei mbuo Yiutai Mienh nyei leiz-fingx. Ging-Sou gorngv ninh mbuo haiz gorngv meih yiem Janx hnangv naaiv hnangv naaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih samx mangc naaiv joux waac. Ging-Sou gorngv ninh mbuo haiz, bun cing gorngv jiu-baang nyei mienh gox haiz mienh gorngv taux Baulo hnangv naaiv hnangv wuov, mv baac ninh mbuo mv duqv za'gengh duqv buatc Baulo njaaux se hnangv haaix. Ninh mbuo kungx haiz hnangv liuz cai jienv gorngv Baulo hnangv wuov hnangv naaiv, dongh ei jienv ninh mbuo haiz nyei jauv. Ninh mbuo haiz nyei maaih buo nyungc longc jienv haic. Da'yietv, ninh mbuo gorngv Baulo njaaux ninh mbuo Yiutai Mienh guangc Mose nyei leiz-latc. Naaiv se ninh mbuo haiz daaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv se dongh naaiv. Da'nyeic, ninh mbuo haiz gorngv Baulo njaaux Yiutai Mienh dongh sienx liuz Yesu guangc jiex gaatv nyei leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo duqv gorngv taux naaiv norm dorngx jiex gaatv nyei leiz se Yiutai Mienh fu'jueiv cuotv seix duqv 8 hnoi oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Ninh mbuo haiz gorngv Baulo njaaux gorngv Yiutai Mienh sienx liuz Yesu mv zuqc jiex gaatv nyei leiz. Naaiv se ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc. Da'faam bieqc hnyouv dorngc nyei jauv gorngv ninh mbuo haiz Yiutai Mienh dongh sienx Yesu yaac maiv zuqc ei jienv Yiutai Mienh nyei leiz-fingx. Naaiv yietc zungv se dongh ninh mbuo haiz daaih nyei jauv, dongh ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo maiv duqv njaaux gorngv Yiutai Mienh dongh sienx Yesu liuz oix zuqc guangc naaiv deix leiz. Mv baac Baulo njaaux nyei jauv, Baulo zunh nyei kuv fienx, se ninh gorngv taux Janx sienx Yesu nyei jauv. Dongh jiex daaih mbuo buatc taux yiem 19 ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo porv mengh taux Janx. Ninh maiv zeiz gorngv porv mengh taux Yiutai Mienh liuz sienx Yesu hnangv haaix. Mv baac ninh gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh Janx sienx Yesu, liuz naaic deix Janx dongh mv zeiz Yiutai Mienh, benx ganh fingx mienh, dongh ninh mbuo sienx liuz Yesu, ninh mbuo qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo qiemx zuqc gan Mose nyei leiz-latc, dongh gorngv taux ei jienv Yiutai Mienh nyei leiz-latc, weic zuqc naaic deix jauv naaic lengc jeiv se weic Yiutai Mienh, weic zuqc duqv njoux nyei jauv maiv zeiz yiem ninh mbuo jiex gaatv nyei leiz. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo Iu-Mienh, liuz longc jienv haic bun taux kuv fienx nyei jauv. Mv baac Yiutai nyei mienh gox fai ninh mbuo jiu-baang nyei mienh gox haiz nyei jauv, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, se doix ngaanc dongh Baulo njaaux nyei jauv. Ninh mbuo haiz hnangv liuz ninh mbuo cai jienv gorngv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo haiz nyei jauv maaih ziex nyungc dongh mbuo haiz daaih fai haiz mienh zunh daaih, mv baac se gorngv mbuo maiv hiuv duqv dingc, mbuo oix zuqc faix fim. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oix zuqc zaah longx dongh mbuo haiz daaih nyei jauv. Zien fai jaav se hnangv haaix? Maaih ziex nzunc mbuo haih zoux dorngc weic zuqc mbuo haiz daaih liuz mbuo maiv hiuv duqv zien. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang bieqc hnyouv dorngc nyei jauv se dongh naaiv. Baulo mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh porv mengh caux ninh mbuo jiu tong, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh longc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong zunh kuv fienx. Weic naaiv ninh mv zeiz duqv njaaux gorngv Yiutai Mienh dongh sienx Yesu liuz oix zuqc guangc. Yiem 20 yiemc gorngv, yiem wuov nyei mienh haiz ninh gorngv liuz naaiv deix sic ziouc ceng Tin-Hungh, aengx mbuox Baulo, Domh Gorx aac, meih mbuo hiuv nyei, Yiutai Mienh sienx Yesu yietc zungv yaac jorm hnyouv gan leiz-latc. Longx nyei, jorm hnyouv gan leiz-latc longx nyei. Baulo mv duqv mbuox ninh mbuo gorngv sienx liuz Yesu oix zuqc guangc leiz-latc. Se gorngv ninh mbuo benx Yiutai Mienh, ninh mbuo maaih leiz-latc oix zuqc ei jienv jiex gaatv nyei leiz, oix zuqc ei jienv jiex gaatv nyei leiz. Mv baac se gorngv benx Janx, se gorngv benx ganh fingx mienh, mv zeiz Yiutai Mienh, Ging-Sou gorngv maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz, weic zuqc mbuo duqv njoux se mbuo kaux bangc Tin-Hungh nyei en, sienx Yesu hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih dor-ziec Tin-Hungh mbuo Iu-Mienh ei Ging-Sou, ei Yiutai funx, ganh fingx mienh mv cuotv liuz mv zeiz Yiutai Mienh, mbuo benx funx benx Janx. Cingx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi mbuo sienx Yesu, mbuo mv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz, zeiz nyei fai? Weic zuqc naaiv benx Yiutai nyei leiz. Laengz zingh Tin-Hungh, naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Weic mv baac Baulo nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv camv haic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh longc Baulo zoux zingh ginx. Liuz setv mueiz da'faam mbuo buatc taux jiu tong bieqc hnyouv dorngc nyei jauv da'yietv, jiu tong caux jiu-baang nyei mienh gox. Liuz dongh jiu-baang mienh gox bieqc hnyouv dorngc nyei jauv se lengc jeiv gorngv taux Yiutai Mienh. Liuz setv mueiz mbuo buatc laengz zingh Tin-Hungh, Baulo zoux nyungc zeiv ei jienv longx nyei jauv zoux. Baulo mv duqv njaaux mbuox Yiutai Mienh oix zuqc guangc Mose nyei leiz. Weic naaiv yiem nyei 13 yiemc mbuo cingx daaih buatc gorngv Baulo a'hneiv ei jienv ndau wuov mienh gox gorngv nyei waac, weic zuqc Baulo se benx yietc dauh Yiutai Mienh. Ninh yaac a'hneiv ei jienv Mose nyei leiz-latc, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv naaic benx longx nyei jauv, weic zuqc ninh ganh yaac se benx Yiutai Mienh. Naaiv se benx longx nyei. Ninh a'hneiv weic bun zuangx mienh buangv hnyouv, weic bun Yiutai Mienh hnangv nor duqv bieqc hnyouv taux ninh njaaux nyei jauv, gorngv ninh za'gengh hnangv haaix. Ninh mv zeiz mbuox Yiutai Mienh guangc Mose nyei leiz fai guangc jiez gaanv nyei leiz. Weic naaiv ninh cingx daaih caux jienv saax uix yiem nyei 14 yiemc ninh gorngv, Meih oix zuqc gan jienv ninh mbuo mingh yaac caux jienv ninh mbuo saax uix. Naaiv se jiu-baang nyei mienh gox mbuox Baulo. Liuz mbuo buatc Baulo nyei hnyouv hnangv nor, ninh a'hneiv zeiz haac caux jienv saax uix. Yiem nyei 16 ninh gorngv, Da'nyeic hnoi Baulo ziouc dorh wuov deix mienh yaac caux jienv ninh mbuo saax uix, bun cing gorngv Baulo ziepc zuoqv a'hneiv, weic zuqc naaiv ninh ganh se benx yietc dauh Yiutai Mienh. Saax uix nyei leiz se gorngv mbuo mangc Lewi Sou fai mbuo nzuonx mingh loz-ngaengc waac mbuo buatc taux maaih yietv maaih nyeic nyei saax uix. Naaiv se benx weic Yiutai Mienh. Baulo yaac a'hneiv weic zuqc ninh se benx yietc dauh Yiutai Mienh. Liuz aengx cuotv saax uix nyei nyaanh. Yiem nyei 14 setv mueiz gorngv tengx ninh mbuo cuotv saax uix nyei nyaanh. Ninh a'hneiv. Liuz nyei 16 ninh hnangv nor, dorh ninh mbuo aengx caux hnangv nor mingh domh sai mienh mbuox ninh mbuo, bun domh sai mienh tengx ninh mbuo longc ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei leiz bun taux Yiutai Mienh. Baulo a'hneiv ei jienv Yiutai Mienh nyei leiz weic zuqc ninh benx yietc dauh Yiutai Mienh. Weic naaiv cingx daaih bun cing gorngv ninh njaaux nyei jauv maiv zeiz doix-dekc fai ngaengc ndau wuov Yiutai Mienh nyei leiz. Daaux nzuonx bun Yiutai Mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc maaih hnyouv jangv bun taux ganh fingx mienh. Tin-Hungh hnangv haaix nor koi ganh fingx mienh nyei hnyouv haih daaih taux duqv njoux nyei jauv daaih taux Ziouv Yesu. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc koi hnyouv fih hnangv nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou naaiv norm dorngx maaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv yiem jiu-baang, fai maaih mienh zoux bun Tin-Hungh nyei gong la'nyauv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Singx Lingh zoux gong yiem Baulo nyei ziangh maengc, yaac zoux gong yiem naaiv jiu-baang nyei mienh gox bun ninh mbuo haih hnangv nor duqv jiu tong horpc. Mbuo buatc laengz zingh Tin-Hungh benx norm fangx zeiv nzueic haic nyei fangx zeiv bun haih bieqc hnyouv horpc liuz juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo jiu tong nyei jauv taux bieqc hnyouv dorngc nyei dorngx dongh mbuo maaih maiv gunv yiem naaiv baamh gen, mbuo zoux gong nyei ziangh hoc maaih camv nzunc maaih mienh haih bieqc hnyouv dorngc mbuo nyei gong, fai mbuo haih bieqc hnyouv dorngc ganh dauh zoux nyei gong. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, dongh mbuo haiz jiex daaih nyei fai mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv nzengc camv, mbuo maiv duqv zaah longx. Mbuo haiz daaih gorngv taux hnangv wuov hnangv naaiv. Se gorngv mbuo kungx haiz daaih, mv baac mbuo mv duqv buatc jienv fai mbuo maiv duqv hiuv duqv dingc, mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx cai jienv fai mv dungx ei mbuo haiz nyei jauv. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, bun mbuo haih mangc ei jienv Tin-Hungh bun mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Baulo benx yietc dauh suonc hnyouv. Maiv gunv Tin-Hungh longc ninh zoux Ziouv nyei gong camv haic, mv baac mbuo buatc norm fangx zeiv Baulo yiem naaiv, ninh suonc hnyouv nyei mingh lorz jiu-baang nyei mienh gox, caux ninh mbuo jiu tong porv mengh, dongh ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv se hnangv haaix. Liuz ninh yaac duqv biux mengh bun ninh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv naaic ninh yaac mv duqv hnangv naaic njaaux. Ninh mv zeiz hnangv oix bun Yiutai Mienh guangc Yiutai nyei leiz. Mv baac lengc jeiv ninh njaaux ninh gorngv nyei se gorngv gorngv taux Janx cuotv liuz Yiutai Mienh dongh ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo oix zuqc nor duqv njoux se sienx kaux Ziouv Yesu, maiv qiemx zuqc ei Yiutai Mienh nyei jiex gaatv leiz. Naaiv se zien haic. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo bieqc hnyouv dorngc, tov Tin-Hungh tengx mbuo, nzunc baav mbuo haih bieqc hnyouv dorngc ganh dauh, fai ganh dauh haih bieqc hnyouv dorngc mbuo zoux nyei jauv. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih za'eix maaih qangx duqv jiu tong liuz juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, hnangv Baulo maaih qangx jiu tong liuz faix fim dongh haiz nyei jauv. Se gorngv haiz mienh gorngv mv zeiz mbuo duqv buatc, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, maiv zeiz haaix dauh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, haaix nyungc longx haaix nyungc horpc. Baulo a'hneiv ei jienv Ging-Sou njaaux, ei jienv Yiutai nyei leiz weic zuqc ninh benx yietc dauh Yiutai Mienh. Haaix nyungc longx maiv doix-dekc Ging-Sou nyei waac, ninh a'hneiv zoux weic bun mienh hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo a'hneiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux fai? Haaix nyungc dongh maiv dorngc Ging-Sou nyei leiz, maiv dorngc Ging-Sou nyei waac, maiv gunv hnangv haaix mbuo a'hneiv ei jienv weic bun mienh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, tengx mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo za'gengh haih caux mienh jiu tong, haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei gong yiem Iu-Mienh nyei mbu'ndongx. liuz haih ei jienv longx nyei jauv, zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Tov Ziouv tengx mbuo oc, bun mbuo yietc zungv maaih jiu tong dongh mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei ziangh hoc haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, maiv gunv yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih ziangh hoc haih bieqc hnyouv dorngc. Mv baac tov Tin-Hungh tengx mbuo mv dungx bun bieqc hnyouv dorngc zoux hoic mbuo ganh nyei ziangh maengc, fai zoux hoic ganh dauh, fai zoux hoic jiu-baang, fai mv dungx bun mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv zoux waaic mbuo Iu-Mienh nyei gong. Maaih ziex nzunc mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx maaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv camv haic. Mv baac tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv horpc. Tov Singx Lingh ganh zoux gong. Laengz zingh Tin-Hungh dongh jiu-baang nyei mienh gox ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc Baulo nyei jauv. Mv baac naaiv yiemc Ging-Sou mbuo setv mueiz mbuo buatc taux lomh nzoih maiv gunv jiu-baang nyei mienh gox caux Baulo lomh nzoih bieqc hnyouv horpc juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Saadaan maiv a'hneiv bun mbuo Iu-Mienh bieqc hnyouv horpc. Maaih ziex nyungc za'eix caeqv fai baeng mbuo Iu-Mienh. Maaih ziex nzunc mbuo haiz daaih nyei jauv maiv zien liuz bun mbuo hnangv nor zunh mingh gorngv cuotv mingh hoic zuqc ganh dauh, fai zoux bun jiu-baang, fai zoux bun Tin-Hungh nyei gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx maiv haih dongh diuc hnyouv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh oc, bun mbuo za'gengh muangx yaac ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Ih hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo buatc taux Baulo nyei nyungc zeiv, dongh jiu-baang bieqc hnyouv dorngc ninh zoux nyei gong. Liuz laengz zingh Tin-Hungh buatc jiu-baang caux Baulo mbuo duqv jiu tong bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Maiv gunv benx jiu-baang mienh gox yaac haih bieqc hnyouv dorngc Baulo zoux nyei gong, weic zuqc ninh mbuo haiz gorngv nyei jauv ninh mbuo ganh maiv duqv buatc taux Baulo zoux nyei jauv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc norm fangx nzueic, dongh ninh mbuo duqv porv mengh Baulo mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh jiu tong gorngv waac, porv mengh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx Janx sienx Yesu, duqv gorngv waac jiu tong bieqc hnyouv horpc daaih juangc jienv aengx fu-sux Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo jangx taux yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, maiv gunv yiem jiu-baang buonv-deic ndau, maiv gunv haaix norm jiu-baang yiem naaiv baamh gen, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung fai haaix norm guoqv, se gorngv maaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, Ziouv aac, tov meih tengx korv-lienh oc, bun wuov norm jiu-baang haih maaih jiu tong, haih bieqc hnyouv horpc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, aengx juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, Ziouv aac, se gorngv Tin-Hungh nyei gong-mienh fai Iu-Mienh nyei dongh hnyouv gorn, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, dongh haih bieqc hnyouv dorngc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaic deix jauv, dongh yie mbuo haiz nyei, se gorngv yie mbuo mv duqv muangx, mv duqv buatc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo mv dungx cai jienv mingh, weic zuqc yie mbuo nzunc baav haih cai dorngc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo oc. Saadaan maiv a'hneiv bun yie mbuo maaih dongh diuc hnyouv. Maaih ziex nyungc haih cai dorngc, maaih ziex nyungc dongh yie mbuo maiv bieqc hnyouv. Cingx daaih tov Tin-Hungh tengx yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang mbu'ndongx, bun maaih jiu tong, bun maaih ei jienv Ging-Sou nyei waac liuz zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou haaix nyungc longx nyei jauv, zoux horpc nyei jauv, laanh ceix laanh longx nyei sic. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo jorm hnyouv nyei hnangv Baulo nor, a'hneiv caux jienv saax uix, cuotv saax uix nyaanh, a'hneiv bun sai mienh tengx jienv ei jienv Yiutai nyei leiz-latc, weic zuqc duqv baeng Yiutai Mienh nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haaix nyungc horpc Ging-Sou nyei waac yie mbuo a'hneiv ei jienv zoux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang haih hlo faaux. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Baengh orn nyei orqc. Tov Ziouv ceix fuqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000.